seh mi shock. Mi shock, mi shock, mi shock. When mi watch di likkle runnings, oh, mi seh, mi stand out deh so mi a cheer. Shelly-Ann, Shelly-Ann, Shelly-Ann. Mi too, mi too. Mi seh, when dem bend di corner, yuh see. Mi seh, Shericka. Mi sis, when dem bend di corner, at dat time everybody mi think seh top. A weh Shericka come from? Talk di truth. A which part she come from? A which part? Mi seh mi did a wonder. Him come like him fly out a nowhere and come pon di track. And then mi seh, Shelly, she did kinda like a speed up, yuh know. Him a speed, him a speed, him a speed. But Shericka just gone, shoot out. Mi seh. But yuh know di thing, mi still proud a dem though, yuh know. Yuh see, yuh see. That's why mi come dress like a, and yes, man, yuh see mi, mi a hang up, mi a hang up. Every Jamaican, yuh know, mi sis, no matter which part a di world dem proud, yuh know. Mi seh, pack cover, everything, everything. Wi loud, wi proud, wi likkle, but wi tallawah. Thank you. So, that's why mi a tell yuh seh, people nuh fi tek Jamaican people fi fool, yuh know. Because everywhere wi go, yuh know, wi mek statement, yuh know, mi sis. Mi seh, mi seh, dem better respect. Dem yah, dem yah. Look yah, that's dem yah. Everything in here. Weh yuh been deh? Weh yuh been deh? But see, yuh know, dat a fi yuh, dat a fi yuh. Have a likkle celebration today fi di Jamaican team. Yeah, man, yuh know, 6 day a come up. Then mi sis, then mi and yuh nuh haffi go deh deh. Remember dem did invite wi, yuh know. Yeah. Wi forgot di invitation. Anyway, mi sis, mi haffi go run because guess what? What? Dem seh one other race might run later and mi nuh waan miss nothing. But fi yuh TV nuh look like it a work too, too good. So wah mek yuh nuh come over mi? Alright, mi a come over. Yes. Alright, alright. So later then. Alright.